Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku, saya mau tanya, tolong jawab jujur di dalam hati. Jangan-jangan selama ini kita belum pernah sholat, tapi baru sebatas olahraga 5 kali sehari. Banyak dari kita yang merasa sudah aman karena sudah ruku dan sujud. Tapi anehnya, begitu selesai salam, hati kita langsung kosong dan kembali pusing mikirin dunia. Seolah-olah Allah cuma ada di atas sajadah selama 5 menit. Setelah itu kita lupain begitu saja. Kalau begitu, apa bedanya kita dengan orang yang enggak sholat? Pasti ada yang protes. Mana bisa kita ingat Allah 24 jam? Kita kan harus makan, harus kerja, harus cari duit. Nah, di video kali ini saya mau bongkar rahasianya. Bagaimana caranya Anda tetap bisa kerja di kantor, dagang di pasar, atau ngurus anak di rumah, tapi batin Anda dinilai sedang sholat dan terhubung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala selama 24 jam penuh. Tapi sebelum kita bahas, yuk luruskan niat dulu. Anggap nonton video ini sebagai ibadah. Jika video ini bermanfaat, silakan klik like, subscribe, dan share video ini ke orang terdekat. Satu orang saja terketuk hatinya karena Anda membagikan video ini. Pahalanya akan mengalir terus untuk Anda. Tolong nonton sampai habis. Jangan didebat dulu sebelum selesai biar enggak gagal paham. Dan sekarang coba tulis di kolom komentar Anda lagi nonton dari daerah mana, biar kita bisa saling mendoakan. Mari kita masuk ke pembahasannya. Saudaraku yang kucintai karena Allah, para ulama mengenal sebuah istilah bernama sholat daim, alias sholatnya hati yang gak pernah terputus. Tolong jangan bayangkan Anda harus sujud dan rukuk fisik selama 24 jam tanpa tidur. Bukan begitu. Sholat daim itu adalah keadaan di mana hati Anda selalu merasa ditemani dan diawasi oleh Allah dalam setiap helaan nafas. Kuncinya cuma satu, yaitu kesadaran. Ibadah kita sering terasa hambar karena kita nggak sadar. Mulai hari ini, latih diri kita untuk merasakan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sangat dekat. Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat kita, mendengarkan kita, dan mengawasi kita setiap detik. Kalau modal sadar ini sudah ada di dalam dada, hidup Anda nggak akan gampang stres dan galau. Kenapa? Karena Anda tahu Anda nggak pernah sendirian. Ada Allah yang selalu menjaga Anda. Lalu bagaimana cara mempraktekannya dalam kehidupan sehari-hari? Mari kita mulai dari hal yang kecil, yaitu berwudu. Wudu itu jangan cuma basah-basahin kulit, tapi pakailah wudu batin. Pas basuh muka niatkan, ya Allah, bersihkan hatiku dari sifat iri dan dengki. Pas basuh tangan, ya Allah, bersihkan tanganku dari perbuatan dosa. Pas basuh kepala, ya Allah, tenangkan pikiranku dari pusingnya urusan dunia. Kalau wudunya sudah benar, otomatis pas sholat Anda nggak akan buru-buru. Sholat akan terasa seperti lagi ngobrol intim dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu gimana biar rasa dekat itu nggak hilang setelah sholat?
Jadikan zikir sebagai nafas. Zikir itu nggak harus selalu diucapkan keras-keras pakai tasbih. Tangan Anda boleh lagi nyetir, lagi ngetik komputer, atau lagi masak. Tapi batin Anda di dalam diam terus memanggil nama Allah. Inilah yang disebut menjadi hati sebagai tempat sujud. Kalau hati Anda sudah begini, Anda bisa mengubah semua kegiatan dunia menjadi pahala. Anda lagi nyuci piring, lagi macet-macetan, atau lagi cari nafkah. Kalau hatinya niat, ya Allah, saya kerjakan ini demi keluarga karenamu, maka detik itu juga kerjaan Anda berubah nilai menjadi sholat 24 jam yang terus bergerak. Sahabatku yang kucintai karena Allah, hidup ini bakal terasa jauh lebih ringan kalau kita sadar bahwa Allah itu dekat. Hidup ini akan terasa lebih nyaman dan indah jika kita sadar bahwa Allah selalu mengawasi kita. Sahabatku, sekarang pilihan itu ada di tangan kita masing-masing. Apakah kita mau terus-terusan menjalani sholat yang kering, yang cuma sekedar menggugurkan kewajiban, lalu kembali pusing ditelan dunia? Ataukah kita mau mulai menghidupkan hati kita agar bisa merasakan pelukan rahmat Allah setiap detik? Mari kita sama-sama belajar. Jangan tunggu besok. Kita mulai dari detak jantung kita saat ini juga. Saat Anda mematikan video ini nanti, kembali ke aktivitas Anda, entah mau tidur, mau makan, atau mau kembali bekerja. Bisikan ke dalam hati Anda, ya Allah, aku bersamamu. Sahabatku yang kucintai karena Allah, terima kasih telah menyimak video ini sampai detik ini. Semoga apa yang kita pelajari hari ini menjadi manfaat untuk kita semua di dunia dan di akhirat. Sahabatku, sekarang saya mengajak sahabat semua untuk mempraktekkan apa yang kita dapatkan hari ini. Karena belajar yang baik bukan hanya sebatas teori. Mari kita berzikir bersama-sama. Mari kita mengucapkan kalimat takbir Allahu Akbar sebanyak 1000 kali. Semoga hal ini mengingatkan kita bahwa Allah itu maha besar dan semua masalah kita di dunia akan kecil di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita ucapkan dengan hati yang ikhlas dan khusyuk. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,